so Hyderabad khorok tam thanglai mani khorok niki phiroga tei khorok se borjan kmai toroka topon sotis banang ke thanglai mani haino hai tai kaisa pati mungka se phapika tinjono Hyderabad thangmani khumulung wa khara parani dakhuk topon debor makhai Hyderabad thangmani bokhobiya mojani komai thangka tai duijona phunki kaisa kai nogo phidok phaika kaisa kai Hyderabad no samung tangkhu tai topon debor makhai borojani kumakha Kolkata digi sogai puno komai paikha tabu buma bufa belai kai kabo tongo nogo phaisi de babu hino belai no kostongo haike pese lama sabusa topon debor makuma jak onek bosor dore bini ma babani bocila saijo belai kosto nango digi ma babani bagai tamne hingke ma baba busano kondina kom hamjang moduya kubang boni bagai jotono soman belai kosto nango taise bini mobile line haja switch off belai no kosto nango bini ma babani bagai topon debor mani ma babani hamjak ma bainung video no nugi tongkhai nago phaina nongjakku nini ma baba belai kosto nangjak Oh babu, pagi deh, musuk dia pagi, nona nanya musuk suka. Nung misalnya pagi nong ketemu nung wali babu keren nong bu ya tau dua dia nong time pirok dia hanu tam pagi ya, katang suka ha. Jadi saya pun nong ketemu tam pagi ya, nong saya sebelah besar sele, nong song dari ni bu song dari boleh. Belum, nong pagi deh, baru tanya kena se, nong babu soalnya dia baru tanya se. इसके अंदर में जितने भी पैसे थे फोन थे वो सारा गुम हो गया के जेकी फिलिर नाइनो आंग नong noi buskango jotoni buskango na sawa ani tarap seno na ang 5000 rang renai kini kaisa kok sanane thangoi tongo koidin dore o video viral kha thaifona ang o video no khlaina kisa lewoi thangka tamni hingka ang kisa no go bijini bagai khlaima dia kaisa Arunachali blogger sin Tripura berana phayoi tarpore sin khumulung to belai no naithok sin edit sin khumulung tai khumulung bazar bo thangmani pore bini document joto koma baikha khumulung bazaro kumamon pore bo onek tension nangoi kosto nangdoi botini bini blog saka ane khumulung go thangbai ani document ko makhani parts tai oro pen card ok bini je nangman nangman jinis tongo obro kuma kai samani pore bini sin buku star botini saka bini blog sakai khna rekhabo je bini documents kumaman na manai borong no bo 5000 rang rona hi saka samani pore je mannai bobo ek dui din tongon pore bo phayoi sini buku estana rokha romani pore sini buku estar bo 5000 rang pay khai rokha sini buku estar tarpore ke bo o Arunachali blogger Asmin Ansari na bini je document ko manane joto kifre rokha te sini buku estana belai belai kana hambai tamne hekai asu samong kaham tangmani bagai bo emne to samong kaham to belai jotono tang tongo bo je manya rono tukmaya rono bo subawai belai belai kaham ka samong tang tongo awani bagai belai kina hambai sini buku estano ini sini buku estani sak tharma baisi kini kaisa Arunachali blogger ni bini document ko mamani joto man bayu ini buku estano belai kina hambai ya pharo asukna ani kok em bini phone ko tabo ko mang khata bele bele kan hambai ke jeta bekhai phainai bo bin bukhang phungna laijang ko banong no phunu ya iko nai dia ang bono 5000 bekhai ka je nong no kong ma haino nong no ni ma kana ro ni phunu ma haino ba da ka hambai asang na सबसे इम्पोर्टेंट मेरा ये सब कलेक्शन डॉक्यूमेंट्स वगैरह और जो पैसे थे 820 रुपीस तो उस लोग ने ले लिया हाँ एटीएम भी हाँ सब ठीक है सब ठीक